Bapak malam ini besarin rokok sol sepatu tenaga mesin di pasar SP6. Nah, Bapak bikin lagi memperbesarin rokok sol sepatu tenaga mesin di pasar SP6. Zeni, bantulah Bapak. Zeni kurang modal Bapak ini. Nah, Bapak mau datarkan tanah dulu yang di pasar SP6. Malam Bapak lembor. Zeni, bantulah Bapak nak. Minggu depan bisa ambil. Belum bisa, lagi lain kerja sekarang. Minggu depan bisa ambil.